Пӱӱл Хара нымырха ӱлӱкӱн 11 майға килісті. Ол Хызыл нымырха ӱлӱкӱн соонҷа тоғызынҷы кӱнінде таныхталча. Чон ӱреен туған-чағыннарын сағысха киріп, сырыттарзар сыхча. Кем дее азынада пар килче, кем дее ӧнетін киліскен кӱнде. Кӧк хайадағы сырытты тынағ даа кӱні полбаза, чон толдыра. Кем дее пос машиназынаң, кем дее ӧнетін чӧрчеткен автобуснаң читіп алған, чазағда парчатхан кізілер учураан. Чол пара аймах ӧңніг чахайахтар паза веноктар алып аларға чарир. Полиция тоғынҷылары сырыттардаң паза чолларнаң хайығда тутчалар. Пу кӱн іҷе-пабазын сағысха кирерге ідӧк Ағбанның чуртағҷызы Александр Дорин кил парған. Хара нымырха. И вот пӱӱн мин килгем, мында чаза чатчалар минің пабам, іҷем, ну, минің харындазы улуғ мында чатча. И вот пӱӱн чіт килгем, пабам минің, ол войнада, ну, Великая Отечественная войнада воевал чізе. Ам чізе мында килгем, хайди чоохтанар, помянуть позының пабазы. Ам чізе сағынчам парарға ибҷемзер, іҷем мында чатча. Ну, пӱӱн чізе андағ кӱні, пір чылда пір кӱн андағ пар. Кізілер ӱреен туған-чағыннарын чатхан чирлерін сӧп-саптаң арығлапчалар, наҷылапчалар, анаң кибірлі стол салчалар. Надежда Боргоякова, Евгений Чаптыков, хабарларға.